ramṭhing hleinganak kan thleng. Pathian zarah cumi cu zoh awla nung aw timi si ding. Mipum Siarnak bung 21, cang 1 ihsin cang 9 sung tuzan ah kan hlawm aw ding ih, Israel pawl kha Kanaan ram pan ih an feh lai ah khan, Negev hmun an thlen tikah Kanaan mi ti maw, Negev ram ih ceng Kanaan mi siangpahrang Arad in Israel pawl an rat thu kha a thei. Cutikah va do. A do ih Israel mi ziangmawzat kha sal ah a hruai. Tongpan an ti pawl khi maw, Kawl ṭongin, ralkai ah a hruai, a kai a si cu. Cucu Israel mi pawl in Pathian hnenah, "Hi miphun pawl hi cu Kanaan pawl cu in nehtir a si ahcun anmah siseh, an khua siseh, na hnenah kan lo thlen thluh ding ih kan siatsuah thluh ding," tiah khan Pathian hnenah an ti. Cutikah Pathian in nehnak a pe. Nehnak a pe ih Israel pawl khan an va do sal ih, an neh ih an khua le ram pawl khal kha an siatsuah ṭheh ti kha, cang 1 ihsin cang 3 tiang a si. Cunain hin ziangha kan thazaang kan ngah lak ding ti si len, Kanaan ram pan ih kan feh rero lai ah, Pathian ih lam in hruainak thlun ih kan feh rero lai ah hin rinlo paral ah donak kan tong thei. Cumi cu kan duhdawtmi pawl, kan family member pawl tla an si thei, kan duhdawtmi pakhatkhat ti kan mai sung cazin kha, khami kha sal ah in kaihsak thei. Cucu, kan zumnak a bang awk lo ruangah si maw, tawh awknak, thinlung hmuh awk nawn lonak, el awk buainak si maw, asilole zu le sa lamah si maw, leitlun thil ah, tikhan Satan in in kaihlo, in hruaihlo sak caan a um thei. Keimah khal sisehla, hi ka nunnak Pathian hmaiah ka surrender ih, Bawipa, tu ihsi cun zo ih thu hman ka thlun nawn lo ding. Nangmah ih thu lawngin ka nung ding ih, in fialmi lamzin lawng ka zawh ding. In fialmi hna lawng ka ṭuan ding. Minung ṭih le minung thulun hi ka khop tuk zo tiah khan ka nun ka rak hlanmi kha si. Cuti Pathian ih in hruai dan hi, hiti van ruah cun ti, Pathian thinlung zate thawn cuti vek ih nun hlan tla cu a ṭha thei bik in Pathian ih humhim ih in hruai ding khi a bang. Asinain a si lo. Cuti zawngin a si lo. Pathian in, in hruainak lamzin hi ka rak ruah ban lo, ka ruah lo zawng khi si ṭheh. Ih keimah ka rak ruah dan ahcun, keimah khativek ih Pathian hnenih ka nunnak ka hlan ih ka surrender a lamzin lawng ka zawh a si ahcun, ka tluang thluh ding, ka fale pawl, ka duhdawtmi ka naule pawl maw, ka family member pawl khal si an tluang ṭheh dingah ka rak ruat. Asinain si lo, ka fapa kha, game a run suai. Ka hnenah cu a um lo, pa ih hnenah a um ih ti. Game a suai ih, game suai ih, game khativek fan nei nan um a si len nan thei ding ih, ihnak caan an thiam nawn lo. An taksa in a tuar nawn lo thlurthlo lawngah an it. Cun rawl einak caan an thiam lo maw, rilrawn tihal an thei nawn. Cucu game suai taktak pawl ih umdan cu khami a game khan an nunnak pumhlum kha control ṭheh. Ka fanu a si le Rangoon ah a um ih, zung ah hna a ṭuan. Khimi NGO ah hna a ṭuan. Cucu ka biak caan khalah khin, hiti ngainat awknak, nel awknak khi a um nawn lo. Cun kan nufa thum ah kan darh ṭheh ih ka fapa cu, ziang si, sal ih, sal kaih ah, Satan ih duhtawk ih kaih hrem ah ti control ah a um a si cu. Ka fanu a si le, kan karlak ah khan kan hlat awk deuh deuh, kan hlat awk deuh deuh, kan um tlang lo thawn, duh vekin zianghman ka care thei lo, kan harsa thawn, a phone, rori hman phone thei lo dinhmun ih ka si tikah khan, cuti vek khan sal kaih ah an cang ṭheh, in hruai hlosak ṭheh. A minung cu hinah an um ko, biak thei ah an um ko nain, anmah an nun control tu kha Satan a si. Na nunnak Pathian hnenah na hlan ih, Bawipa, nangmah ih lamzin lawng ka zawh thlang ding, na duhdan lawng ka thlun ding, i fialmi lawng ka tuah ding, na ti ih ruangah na tluang thluh dingah ruat aw hlah. A ngah lo. Sungkrun ih le lungrual tak ih Kanaan ram pan dur lo dingah ruat aw hlah. Ṭhenkhat in na zumnak, na tuahmi an lo theithiam lo ding, an lo dokalh ding, an lo dodal ding, an lo kharhmar ding. Ṭhenkhat in a si len, cuti vekin ziangziang sal ah si maw an lo tansan ding. Asinain, cumi caan ah khin mi tampi khi kan tlu, kan rilh bah phah. Abraham khal kha Pathian ih kawhnak vekin a khua le ram miphun pawl a pa inn a tansan ṭheh. Ih Pathian in ka lo hmuh dingmi ram ah feh aw a ti ih a feh tikah khan a feh, a feh, a feh ih a hruaimi um sun cu Lot, Sarah a nupi maw? A nupi khal kha siangpahrang in voihnih rori kha lonsak, an lonsak. Ṭhelen a duhdawtmi, a hruaimi, a sungkhat neih sun Lot, a family member neih sun khal kha hinah, Sodom le Gomorrah kha an kiangkap ram nga komkhawm in an ra do ih, cuticun Lot le innsungsang siseh, an thil an neih le si a zate an hruai hlohsak thluh. Asinain Abraham in a dawi sal, a milai 314 timi si thawn va dawi ih an zate in an sungkrun in a ngah sal ṭheh, an neih le siah hmuahhmuah khal run tlunkir sal ṭheh ti kan hmu. Cuvek thotho in David hiti khawp ih Pathian ṭih, Pathian in ka thinlung tongtu a timi rori Amalek pawl in ti a ral do sungah Amalek pawl in a nupi le fate an thilri hmuahhmuah an ramsa, an ṭilva pawl an rak hruai hlohsak thluh si kha. Cumi ṭum khalah ka dawi ka ngah sal, dawi sehla ka ngah sal ke maw ti, Pathian na ngah sal ding a ti. Pathian in a dung kan thlun ih ruang ih kan hlohmi hmuahhmuah in pe sal duh. Mi tampi khuitawk zawn ah ha kan sunral ṭheu ti a si le Pathian hnenah kan vui hram. Hiti khawp in thu ka thlun ih, hiti khawp in ka rinsan ih a duhnak ka tuah ih ziangah so hiti vek ih kan ton? Ziangah so hiti vekin ka fale cutin an cang ṭheh, ka naule cutin an cang ṭheh, ka sipuai ih cutin a cang ṭheh tiah a vui hramnak in kan khuasa ih dawi kan tum nawn lo. Israel pawl in Pathian hnenah an ti, hi, khati vekin do an tong ih an milai ziangmawzat kha hruai hlo in um tikah Pathian hnenah hi miphun pawl hi in nehter a si ahcun hi mi hmuahhmuah hi an minung khal an khua pawl kha na hnenah kan hlan sal ding tiah an ti. Pathian in nehnak pe rori ngah sal ṭheh lawng an neh neknek. A dawi kir saltu Abraham in a ngah sal ṭheh. David in a ngah sal ṭheh, kei khal in ka ngah sal ṭheh. Hallelujah. Na nunnak ah Kanaan ram pan in na feh tikah, Bawipa Pathian ih thu lawng in ka feh thlang ding na ti caan ah hin, himi kal ah maw, himi karlak ah ziangziang si maw cu donak na tong ding. Na neihsun tete, na duhdawtmi pawl ziangziang si maw kha, an lo kaihsak thei men, an lo control sak thei men. Asinain na ṭuanvo cu dawi sal ding kha si. Ka beidong tuk aw, a pianpian in piang seh, a sisi in siseh, na ti a si ahcun na sung zo. Na dawi duh phot a si ahcun na ngah sal ṭheh ding. Tuini ah khami lai kum ziat si maw, game a lek rero tu, kawh khal theih lo, biak khal theih lo, rawl ei khal thei lo, ṭawl duahduah, ruh rerang te lawng tangmi ka fapa hi. Ka dawi, ka dawi, ka dawi, ka dawi. Ka dawi. Ka dawi ih tuini ahcun rawngbawltu, rawngbawltu ti tikah rawng ministry sungah, media person pakhat ah a ti, a rung ṭuan zo, hallelujah. Ka dawi ahcun ka ngah ding ti hi ka zum. Ziangahtile Bible ah a dawitu, a dawi saltu pawl an ngah ṭheh si, ziang maw kei pawl ka ngah lonak ding si. Ka ngah ṭheh sal dingmi hi Pathian ih duhnak a si ti ka fiang, dawi sal aw. Na fanu le maw, na fapa maw, na pasal maw, na nupi maw, tu ka nu le ka pa hi ka rel ṭheu. Piangthar thei lo ih ka nu in home crusade, evangelist hminthang deuh pawl khi cu a biak lomi khal ka thei lo, cumi lai ah maw. A hel hek kap tuk ih cucu, voikhat cu hini, Evan Pu Ro Hming Lian a ka nu in a bia. Na pa pu ma ti maw? An nu kha, Pa Hming ih nupi Nu Muan kha, keimah ih ka pu, ziang lo, ka pu ih fanu si tikah ka pu. Hminga pa Pum, na pa Pum hi Home Crusade ra tuah awla ṭha ding, a ti. Cule, anih le khukhat kan si cu maw, Pu Hro Hming Lian te pawl cu thei tuk cu. I maw Nu Cuai, pa Pum vek hi cu maw? Kannih ti theih si lo. A caan a kim ah Pathian a cangvaih lawngah a piangthar ding a ti. Kawh theih lo. Khati vekin evangelist minthang pawl khan a ret khat in a retmi a si. Asinain ka nu hi a tha a thlah duh lo. Rawl ulh tinten, zarhte ni tinten rawl a ulh ṭheu ih maw, El Bethel ah hin ka nu hi nu bu phuaih pawl thawn. Parte pa ih hrang tiringring cucu ka tet lai si na si. Kan pastor pa in, ai, ka pa ih hnenah hin, Parte pa, Parte nu zaangfah tal in piangthar thlang a ni, a mitthli a tla tam tuk thlang a ti cu. Cutluk cun ka nu hin a dawi. Amen. Ka pa ral kai ih a ummi kha piangthar lo maw kha, Satan ih ziang lo sungah, thawnginn sungih a ummi kha, kaih bet ih ummi kha, ka nu in, ai, kei cu ka van dawi si hi, pasal piangthar lo ka nei, piangthar thei si lo, event le kawh an theih si lo ti lo, a dawi. Inn ah khi kawhhran program ah, saya ti vek mikhual kan neih tinten rawl ei a ko ka nu in, kei rawl suangtu ka si. Cule zumnak thlaici hi a tuh ringring, kan dawr thil, kan neihmi mi towel ti vek kan zuar le towel ti vek a pe, kedam ti vek kan neihmi mi kha thlaici a tuh, a ṭhenkhat cu a zal a tlek thlang, a zal a hlun thlang a ti le zal thar a lei. Kha rawngbawltu pawl hi ka nu in honor a pe maw, a upat thlaici a tuh ringring. Cucu Ka nu a thih tiangah ka pa a piangthar lo. Ka nu in ka pa a piangthar ti a thei man lo. Ziangahtile ka nu a thih hnu ih Muihnikaw kum ziatnak ah so si ding, kum sarih riatnak lai lawng a sin ka pa hi rung piangthar kum hi a kum 80 ah maw, tua piangtharnak kum 3 fang ṭha fang lawng a si. Ka sim duhmi cu dawi phut sehla kan dam sungah kan thih hlan lo. Kannih kan rak thi hmai a si hmanah kha kan thlacamnak le thlaici kan rak tuhmi pawl hi lawng ah a lak a si lo ti kan theih ṭul. Nu le pa pawl kan fate hrangah cun, nupi pasal pawl khal sisehla kan thlah lo ih kan dawi phot a si ahcun Pathian in a tawp a tawp ah nehnak in pe hrimhrim. Hallelujah! Nehnak in pe, dawi kan dawi pei. Ka dam sungin, ka nun sungin ka thlah zik lo, ka dawi ding kan ti pei. Kan unau pawl hrangah sal, khimi kaih ih a ummi pawl maw? Ṭhenkhat cu kan tha kan thlah ol tuk cu a ngah lo, kan tha kan thlah ol tuk, a cuh ih cuh a ṭul, a meimei la thlah lo. Cucu Pathian ih in pekmi thluasuah pawl hi minung khal siseh, kan duhdawtmi pawl, le thluasuah dangdang pawl khal hi in pek sal, in restore duh saltu Pathian a si. Si. Ka mit ka ṭhep tiangah, ka thaw ka thawt tiangah ka dawi ding. Amen. Kei cuvek thinlung ka nei ka fale hrangah hin. Ka fale thawn pehpar aw in, teti pakhat ka khan duh ih an unau hnen piangthar timi le luat, delivered ih um khi a bang aw lo. Piangthar kan ti ruangah hin kan thlarau cu a piangthar ko dan, hi kan taksa cu game suai khal kan si thei. Mi tampi khan an buai, piangthar ti si in mi a rel sia, piangthar ti si in zu a in lala ti vek kha an piangthar lo ruangah a si lo. Kan thlarau lawng kha a rung nungmi kha si. Khai kan thlarau kha cawm ih a um lo ahcun naute khi a rung suak ih si, naute a rung suak a piangthar. Asinain hnawiti tla pe lo bang awla. Ziangtin so, amah le amah a kaukuai awk thei ding. Khativek khan kannih khal kha kan thlarau ti le rawl kha, kan pek, kan cawmpi tlin kha ṭul, kawhhran khal in ṭuanvo an nei, pastor pawl khal in ṭuanvo an nei. Cucu ka fale pawl an lut miau ding hi ka duh bikmi number one a si. An piangthar ko, asinain an lut miau hrih lo maw? Cucu, voikhat cu mang ka nei. A teise, rel ding cun a sau tuk ding ih kha a rei tuk hrih lo, kum tampi a si hrih lo. Cumi a mang ka nei ih kei kha nasa takin rawl ul in Pathian ka buan lai caan ah a si. Ka mang ah hin an unau hnih hi khimi dawithiam nu in dawithiam hmanah, dawithiam lalnu kan ti ding maw si, cuti vek khi lungpuk sungah inn a rak nei. Cumi nu cun inn kan ti ding maw, a khaan a rak nei ih, cumi a khaan ah khin ka rak lut. A kiltu nu a um. Cucu ka thil in ruksakmi ka ra la ka ti. Lak ngah lo in ti. Cucu, ziangtin seh ka mang ah cun ka rak ṭih lo nasa ih maw? Khami puk sung kha a thim nawn khi video ah khin an hmu ṭheu ding. Hmaw, ziang lo khi veng thil dawi hmang pawl, pum lungli thaw thil an tinak khi eng phut phi hrawng a si khi maw, an khaan kha tleu vengveng si dah lo ding. Cuvek kha ah khan a rak si ih cun ah khin, hitivek, ziang si, Hawkbat kan puanbah pahnih hi, ziangti ha ka ṭhim ding ti len maw? Puanbah pahnih hi tivek zalung, limban ah khin puanbah pahnih hi scarf khi a rak um ih, cucu dawi thil pawl thawi erh betmi, car betmi a si. Hiti lak a theih, a erh ih erh aw, zohman ih lak theih lo dingin dawi thiamnak thawi in kha ti Kawl ṭawng cun man hmuh biro mah si in e, a si a yin an ti maw, dawi thil thawn kha ti tuahmi kha rak si. Cucu, cumi, puanbah pahnih cu cumi dawithiam lalnu in a rak kawl, amai tuahmi si, a rak kil, cumi khaan ka va thleng. Cutawkah khin, ka ta si hi, himi hi keimai puanbah ka ti. Cule, na la thei lo in ti, ka la ding ka ta si ka ti. Ka la. Ih ti kan dir aw dawithiam nu thawn sin khan ah khan puanbah pahnih lakih pakhat sawn kha ka la ngah. Cutikah ka thinlung in, "Hihi ka la phawt kei, cule a pakhat sawn hi ka ra la leh ding," ka ti. Ka suak, ka ṭhang. A rei lo, a ni ziah zarh ziah hman rei lo, Duatte a run luan nio. Hallelujah. Cumi cu a run luan nio na cu ni 40 rawl a ul. Thlarau in lam a hruai, ni 40 rawl a ul ih cutawkah a, ih, lo an theih dah lo mi si, amah Mente ih rualpi si, amah Nu Mawi mi si, amah Nu Mawi ih a rualpi le sawng kha an inn ah a ra ih cuticun counselling a ra tuah, thlacamsak, deliverance a ra tuahsak. Cumi sin tuihni tiang ih a luan nio mi si. Ka mang vek cekci in cutikah pakhat lak ding ka sam lai ti ka thei, bei lai ding, warfare. Bei lai, bei car car si mai dawi. Beirama shong ma pei bu. Ziangahtile a tawpnak ah ka neh ding ti ka thei cu Pathian thu ih ruangah Bible sungah a neh lo, a dawi ih ngah kir sal lo pakhat hman an um lo, an ngah kir sal ṭheh. Ka thei cu, curuangah, keimah ih, a shong ka pek lo ding lawng a thupi. Curuangah ka um khan, kei le ka innsungsang cun a nungmi Bawipa Pathian lawng kan rian ding. Ka fanu, ka fapa khal Pathian ṭihmi, Pathian ṭihtu an si ding ih, Pathian theitu an si ding ih, Pathian ih hmanrua an si ding. Cucu si mai. Au ringring, ka zum ringring. Ka zum ringring. Cucu, cumi nu Duatte a luat miau ih kum ziatnak ah so, ka fapa kha tihin a run luat miau sal. Ka ngah sal veve zo. Hallelujah. Tuah cun an unau hnih in, Pathian thu thawi feh dan an run thiam thok zo. Cumi an destiny lancawng parah an thleng. Cule ka fapa hi gamer kha si ti. Cu zianghman a thei lo. A game lo hi a thei lo. Cucu si, a thawh vete hin computer a ong ih a hmai ah a to ih cucu si. Ih kam ka kawk dah lo. Ni, cumi a luat miau zikah mang ka nei maw? A luat miau zikah kei kha warfare nasa tak ih rawl ka ulh tlut lo vang lai a si. Khanah ka mang ah hin ka rak paw, tui amah ih himi a USA tho khi a si. Tui amah vek ciah hi a si, naute a si lo. Ka rak paw, a si ka mang ah cun rit khal in ka rak ti lo ih, tin zangkhai tein ka rak paw vovo, ka paw ih tikhan a suk le a so ah le a kel le kawm ah tikhan a caan caan le tlangpar so em em vek ah ka rak vanpi tikhan ka fehpi. Cule cumi sin hmunkhat kan thlen tikah tivek ih, phaizawl kan ti maw si? Tivek ah khin ti rawn lei, rawn deuh ah khin kan suak. Cutawk ah cun ka pawk lai cu ka ṭhum ih a kedam kha tihin ka ret ih, Tui si cun nangmah te na ke in na feh thlang ding ka rak ti cun ka ṭhang. Cule a rei lo, cumi si a zan hnih maw zan thumnak ah si mang ka nei sal ih cumi ah cun, hi inn sungah kan rak um ih kan nufa za cun, cunah khan inn leng ihsin zo si maw mipa khi mi pahnih an ra lut ih khanah, ka fapa kha A thil kan lonsakmi kan ra pe sal in ti. Ziang so ti ka von zoh cu, hmapung ṭingkat le driving license in rak pe. Cumi lai cun game a lek lai maw? Cucu, ka ṭhang ve te, hmapung ṭi timi cu identity. a true identity ah a um sal ding ti ka thei, Pathian a pe sal thlang ding ti ka thei. Cu ṭheh len, driving license cu ziang hrangah so, khualtlawnnak hrangah. Ka ruat ban lo, tu vekin ni naingan tikah a tlawng ding ti ka ruat ban lam lo e, ka ruat ban lo dan cu. Asinain, aw, Bawipa, lungawi thu khami sin, zumnak thawn lungawi thu sim si men. Cucu thazaang ka lo pe duh. Tuisan ah hin kan fale pawl a phunphun in himi phone ih ruang khalah sisehla, i ti, addict mi tampi a um. A hleice in game hi a tam bik, cule sex thuhla ah si le, cule drug a si. A ziang khal a si len, kannih in kan va bawm theimi le kan runsuah theimi a um lo ti kha kan theih a ṭul ih, ziangso kan ti thei ding um sun ti a si len, dawi kha si. Ka fanu le ka fapa hi lo le, ka nu le ka pa maw, ka nupi ka pasal hi Satan ih control mi, Satan ih hmanrua a si dingah ka siang lo a si. Anih hi ka fapa Joseph Van Lian Uk hi, ka fanu Tluang Than Mawi hi Satan ih hmanrua dingah ka hring lo. Pathian ih hmanrua ding ih ka hrinmi fa a si, Pathian in pekmi si, Jesuh Khrih in a thisen thawn a leimi a ta a si. Pathian ih sunlawinak hrangah a si. An nunnak ah Pathian ih tumtahmi a kim ding. A au rero men kha si mi, anmah nun va sim lam a si lo. A ziang ti an um khale, game an let tlo a si khale, mi an rak be ṭha paih lo a si khale. Khami ka zumnak ṭongkam kha a tin ka ṭong rero ih ka umnak ih khip ah dawi rero ka si men. Caan a rak kim ahcun neh a si. Curuangah dawi aw. Pathian in nehnak a lo pe tengteng ding. Ka nu in ka pa a pianthar hmu ta lo, asinain a piangthar. Ka nu in a thil dawimi a co ngah lo, co ngah lo, a thei ta man lo. Asinain ka nu in a co ngah si cu, hallelujah. Cun Israel pawl kha an lamzin ah hi an sehpiat tuk, an thanau tuk thlang, an Kanaan ram le thlen ih thlen ti an nei lo, zumnak in kha rei hrep, karlak ah tidai in ding an nei lo, an mana le ning thlo thlo thlang. Zoh uhla ti khi Oman lam cun nan thei ding, khimi nelrawn kha. Umhar phen ih thil van thlir ding rori khal um lo, zuk zoh men van um ih har thluah thlo. Si, khati vek ah kum a kum tial a kum tial in an van um cu maw, an nin ding zia hi, cucu khana khan an phunzai lala. An phunzai lala ih an dodal Moses kha. Cutikah Pathian in rul tur nei a thlah ih cuk hai ih a thi. Mi tampi an thi. Cutikah, aw, kan rak phunzai ngai a si tiah khan, an sualnak an thei aw ih an sir aw ih Moses hnenah khan, Pathian hnenah, hemi rul pawl hi in hlonsak dingin, in thla in camsak aw an ti, rul kha um nawn lo dingin maw in dilsak aw tiah khan. Asinain Moses in thla a cam tikah Pathian in e tiah rul a hlonsak lo. Ziangso a ti? Ṭhuam phun awla, dar rul khai awla, cumi kha zoh hai seh ti daih. Cucu ruat uhla ti, na kiangah rul tur nei ziang va zat sem an vak an um. A cumi lai lakah rul a tlun lam van zoh zoh lo ah ti a har dan ding cu hi mitin a zoh hmanah thinlung cu hinah hin, hinah hin ka si ko ding, kannih vek vek ṭih hrangah phei cun maw ol lo ding zia. Asinain cumi a zohtu pawl cu an dam, hallelujah. A zoh duh lo pawl cu rul cuk an tuar ih rul tur ruangah an thi. Pathian in zoh aw in timi hi zoh mai ding kan si ih, tlunlam thil a ṭhet a ya kha, a ṭhet a ya kha, khami lawng zoh dingin Kolose sungah in sim. Ih kiangkap ih rul um ih rul hlon tum rero ih buai pawl an dam lo, an luat lo. Rul ṭih ih rak rero pawl an luat lo. Zo pawl so luat? Kiang ih rul pawl ngaihsak nawn loin, zoh nawn loin, dar rul khaimi lawng a zohtu pawl kha an dam. Hallelujah. Caan caan le Kan minung hi mah le mah hi kan zaangfah aw duh zet. Self pity timi hi Satan ih hmanrua ṭha bik pakhat a si. Mah le mah zaangfah awknak, kei cu ka vanduai bik, ka harsat zia hi kan ti ih, midang hnakih vanduai cuang le tuar cuang in kan thei aw ih, in zaangfahtu ding khi kan hawl ih, mi hnenah yimphuin, in rak zaangfah thluahthlotu ding, tiduah a do in rak hnemtu ding khi kan hawl ih maw, ei na na viau ngai kei cu, ei na vanduai tuk aw, ei ka lo zaangfah tuk aw, in rak ti, in rak duattu ding khi kan hlam ṭheu. Kan natnak kha kan focus cu kan natnak cumi kei cu ka te lai ah ka nu le ka pa in cutin an rak ti, ka nu le ka pa an rak ṭhen aw ih lo le, cuti vek ka rak tong ih kei cu ka van a duai ih tiah khan thiamthu kan rel ih kanmah le kanmah kha minung pawl ih zaangfahnak kha kan lak kan tum maw? Approval kha. Cucu khati vek pawl cu ṭheh le, Pathian in malte ke in van karter khal le, kei cu paisa ka nei lo, aw, kei cu degree tla ka nei lo, kei cu ka tlawng kai sang tla ka si lo, kei cu nei chet ka ngah tuk, kei cu ṭongkam ka thiam lo tinak, kei cu maw ningzak ka nei tuk ih, ei, kei cu thil ka ti sual ringring tinak, khami lawnglawng zoh aw, zoh aw, khami pawl hlawhtling dah lo. Mai thuanthu hlun ih sualnak lawnglawng ih mah le mah mawhthluk aw rero pawl kei cu, tuhlan ah cuvekin ka rak cang sual dah ih, ka rak hminsia dah ih, ti vek lawnglawng zoh ahcun ziangtin saw cikhawn ka si mai, Lot nupi vek maw? Ziangtin saw hmailam kan feh thei nawn ding, khai hmun ih tan ringring bak hmabak kan nei lo. Curuangah, kan kiangkap Pathian in zohter lo. Nan rul pawl kha a lo cuk nawn lo ding, phiatfai uh, hlon uh, tla ti lo. An um ko, rul cu rul tur ngei pawl an kiang an um ko, keel in a hlonsak lo Pathian in. Cuti rul lak ih um cingin, rul tur nei lak ih um cingin si. Dar rul a zohter. Peter kha Jesuh in ra aw ti a ra ih tidai parah tio. Jesuh a zoh sungah cu feh thei ko cu i si, feh thei. Nain tisuar van zoh tikah cu, "Ei, tisuar," a ti cun ziang si pil. Jesuh zoh nawn lo ve tein pil. Ziang lo, tu keimah tla hi maw in thei kei cu ka rel ngun thlang ih, ka rel aw tam thlang ih, ka aa ne cia zo aw ringring sel tuini ah hi thu khal hi ka rel lo ding ih, tu vekin nan hmai khal ah ka lang dah lo ding. Paul khal kha anih kha zumtu pawl rak hremtu a si, kaitu a si, hremtu a si, an ṭih ngai sual em em, thunei em em kha si khawh a si. Cutikah a run piang thar ih, rawngbawl ding ih van ding lo tikah an zum lamlam lo, dungthluntu pawl, maw midang cu rel lo, dungthluntu pawl khan an zum lo. Ih asinain Rom bung 8 ah hin ti so ti hi. Phiang mai ah hnaih ṭi si to tu, in yang so, in ding feltertu Pathian a si ahcun, zo in so in hek thei ding. Zo in so in do thei ding. Khami lungput kan nei a ṭul. Keimah khal in kotu Pathian a si. Hi hna in fialtu Pathian a si. Bible study group ka din zet ih ka va veih dan zia tla cu ni sarih sung rawl ka ul, ni ruknak ni Pathian aw ka theimi si maw? Nikum ah. Kum 2024 kum si. Ziangso kei in ka group ka din, kei ziangso ka va sim ding ti ka thei lo. Pakhat hman ni sanit ka thei lo. Tikhan mawlmang takin kan kaihruai aw si kha. In dintertu Pathian a si, aman ṭuanvo a la ding, aman ṭuanvo a la ding, aman ṭuanvo a la ding. Keimah cun ziangso rinsan ding ka nei, annih pawl in maw, annih pawl in ziangah so hmin an ra pek. Zoso hiptu, zoso run hruaitu Pathian a si. Curuangah in tong awtertu Pathian a si ih, khimi tumtahnak a nei, cuih a tumtahnak cu amah in a ti famkim ding. Cumi zumnak, cumi rinsannak thawn tuini tiang ka fehmi si kum khat a kim ta. Hallelujah. Ṭhate ih study rak tuahtu pawl, rak jointu pawl, pakhat hnu pakhat nan luat vivo, la ṭuih tat ti nanmah nan um. Ka sim duhmi cu, keimah le keimah zoh seh, Bawipa, kei tla Bible tlawng kum ni khat hman ka kai dah lo, ziangso kei zo ka va sim ding le kaihhruai dan ding ka thei a si hmanah zo in so kei cu in rinsan ding ti olte. Keimah le keimah ka zoh aw si ahcun, ka rul cuk hna pawl ka zoh aw si ahcun, Kei cu, kei cu vek, nechiat ka nei. Kei cu ka dung ka thuanthu tla cu ti vek a si i, zawi ngansanmi tla ka si lo i, zawi rinsan ngam ding khal ka si lo i tla i tawh ciamco mang sehla maw? Rul in cuknak na lawnglawng kha zoh in, a cang thei lo ding, ka feh thei lo ding, ei ri, ti bang sehla, pawng cin a chin i lawnglawng zoh in, mi cutin in ti kei, anih cu ziang so a va si zirh, anih cu ziang so a va zirh ve ding, a va ti ngam sawn ve in ti bang si, so ka ti, ka kiang i rul pawl lawnglawng zoh bang sehla. Tuini ah, hi vek thu relnak ding chance um lo. Nannih pawl khal tui nan dinhmun ah, nan lutmiaunak ah, nan lungawinak vision nan ngahmi pawl maw? A um nawn, a um lo ding ka si. Cu si ruangah in caktertu Bawi Khrih zarah ziangkim ka ti thei. Ziangkim. Ziangkim te cun ziangkim si mei, cun cem si. Curuangah in fial, in kotu, in fialtu in ziangkim ṭuanvo a la ding. Kannih kan ṭuanvo cu amah zoh khi si, amah zoh khi si. Oh, Bawipa, tuini te ziang ha ka ti ding. Oh, Bawipa, tu, ziang lo, tu topic thar pek a cu thlang ziang ha ka study ter ding. Mah lawnglawng ron, amah lawnglawng bia rero, bia rero. Theithiam maw? Kannih cu, kanmah le kanmah hi, kan thuanthu hlun kan zoh kir sal cingcing i kan rak ti sual dahmi pawl, kan rak mualpho dahmi pawl, kan rak nat, kan rak ngah dahmi pawl lawnglawng kan zoh i hmailam feh kan ngam nawn lo. Voikhat te kue dah pawl le pasal neih ngam nawn lo, nupi neih ngam nawn lo. Duhmi duh ngam nawn lo, thinlung sangka khar cih maw, ka thinlung sangka ngai a te na lo tika nga pei pe lai betu ma wen lo me ya ro ku ti kan. Oh, cu yak tho tho si puai in tuah i voikhat an suk i ṭawp i. Tu cu khati vekin ka risk nawn lo ding kan ti, kan cawlhsan cingcing i cucun sangka kalh kharmi kha tam deuh deuh, tam deuh kan khawvel a bi deuh deuh, a bi deuh deuh. Mi hmai voikhat te a kan ti fuh lo i, kan thusimnak kan ti fuh lo i, mi in hnihsan maw, ningzak mualpho in kan um tawk rori seh ziang ti hmanah hmai ah, mi hmai ah ka ding nawn lo ding kan ti lala i, khati ziang muahmuah khin kan nohsoh khin ah kan feh kan, in rak ziang lo le kan nohsoh, kan nohsoh, kan nohsoh ziang si. Kan fate deuh deuh, kan fate deuh, kan bi deuh deuh, kan bi deuh deuh. Sian kannih pawl cun tisual caan cu kan nei kei cu maw, ti fuh lo caan kan nei ding. Ningzak mualpho caan, sunral caan, tekuai caan, a phunphun um ding. Khami kha a si ringring ding tinak si lo cu maw, cumi si in, okay, zo lo i, Thomas Edison i dan takah ti, voi 999 a ti fuh lo i, curuang a fuh lomi voi hiti ti le a fuh lo timi nilan, a fuh lomi nilan 999 ka thei tinak a si ti kha, ka ti vek deuh i a ṭongmi kha maw. Umzia cu, aw, hitawkah ka rak ti sual dah i, hi cu a fuh lo ka thei zo. Mi bumhmang mi ṭha lo ka rak tong dah, aw, rualpi, rinsan tlak lo ka rak rinsan i ruangah ti vekin, ka ton phai tu i hnuah cun ka fim thlang ding. Lesson learned. Feh vivo, feh vivo ka si mai. Okay, rualpi ṭha lo ka tong, tu cu rualpi ṭha ka tong thlang ding. Okay, si puai ka rak tuah dan, ka rak fimkhur tawk lo. Cumi zong ah ka ti sual, cumi ka rak ti lo ruangah kan thei zo. Next ah cun ralrin hna ka thiam ding, mi ron hna lo le zir ta, prepare ta, hna ka thiam thlang ding, pawng patuah in ka tuah nawn lo ding. Tampi kha thil kan rak zir kha si. Cucu kannih kan zoh dingmi cu kan fimnak khal Jesuh a si i, idea ziangkim, kan ngahnak maw, kan source kha a Pathian a si i ruangah amah lawng kan zoh ṭul. Tuini tiang i kan nun dan ah hin a tirah zo mi in theithiam lo i, in theithiam lo nasa, a theithiam lo lawng si loin nasa takin, hmuhsualnak ka rak tong. Ka hnaṭuanmi hmuahhmuah i sum le pai ngahnak a si lo tikah in zum lo. I ziang si maw, a phen ah tumtahmi a nei ko ding maw, a puah cia le keihsah ziang si maw khi a nei ding ti khi in zum. Cucu rinhlelnak mitmeng thawkin mi tampi in rak zoh. A hiti men in nutling pakhat i cabu, bu zate hrawng, ra topi ringring cu a cang thei lo ti kha si. Khati, a phunphun kha famte, cumi pawl kha, thla ka cam le Pathian ah khin, confirmnak khi ka ngah ringring cu peace. Amah thawn kan pawl a nuam tuk. Mi in hiti i in hmuh lai ah Pathian in le, mark in rak pe timi le ka feel tuk. Cutikah khuitawk lam zeuh so ka feh ding i ka nun dan ding, ka kekar dan ding thawn pehpar aw in Pathian lawng ka zoh. Thil pakhatkhat in fial a si le Pathian lawng ka zoh. Aw, Bawipa a si, ka tuah ding. A ṭulmi resource, sumpai ka ṭul le sumpai, idea ka ṭul le idea, rualpi ka ṭul le rualpi, ziangkim amah in ṭuanvo a la ṭheh ding timi ka thei. Kei ka hnaṭuan cu ziang so a si, amah zoh ding, amah zoh ih Bible siar ding. Bible siar lo cun ziangtin so Pathian ih duhnak le in biaknak kan theihthiam thei ding. Bible siar ṭul maw, tu nan study tlut tlo ih khati vek khan tawk sungah, tu ṭha ma, Sam sungah David in, "ကိုယ်တော်၏ သွန်သင်ခြင်းများ၊ ကိုယ်တော်၏ ပညတ်တရားများကို အကျွန်ုပ်သည် သူ နှလုံးသားထဲ၌ စောင့်ရှောက်ထားပါ၏" Tu ṭha ba ih ti. Seng lut, seng lut. Lamzin kan hlo nawn lo cu, khami kha. Cucu si. Curuangah Pathian in na aa ne chiat maw, na aa ta chiat si maw, a care. Amah lawng na zoh maw, amah rinsan in amah ih kaihhruai dan vekin ih feh dingin na seih in sa maw, cumi lawng khi zohmi si. Kan minung fimnak le ziang lo pungsan ih thil ti khi Pathian in a tumtahmi si lo ih Pathian cun, kei hi khuat ka lei tio, khuat ka lei ih himi khuat hin idea rak nei ve ciamco, rak ṭuan ve tum ciamco bang sehla, ih khi in duhsak ding, himi khuat in si ṭha na nei tuk ding ka parah maw ka hrangah, ai kei hman in lei duh, kei ka pi hrangah hin a ṭha bik in hna vun ṭuan keng, ṭhathnem tum keng tiin a duhduhnak ah kei hitawk ah ka um le a rem ding rak ti aw ve ciamco bang sehla, a thu thu in rak um ve bang sehla ka lungawi kem deuh lo, ka lungawi lamlam lo, kei ka duh dan ahcun tawkah a bal a bal ih ka ret caan khal le rak um men seh. A khup zawng ih ka ret khal le ka ret vekin um seh. Tidai ka sun ka thlet caan ah ṭha tein rak zawi in rak um men seh. Cucu ka duh dan a si. Anih hin a fel rak suah ciamco in kholh thlang aw he, ka balh thlang viau hi, tla in ti seh ka ngaih lamlam lo. Cuvek ce in, ka sung ih na thlenmi a sa tuk. Hiti vek cun rei ka daih lo ding, tla in ti ciamco bang sehla ka duh cuang lo. Khati vekin a um kha kei ka duh lo. Kei ka duhmi cu ka ret dan vek vekin um thei, um sehla ka duh dan in hman thei um sehla cumi cu ka duh ṭuṭu ve. Pathian in na nunnak ah tumtahnak a nei si khaw ih cumi mawng dingin a duh dan ih a lo khalh thei tiangin si, himi nelrawn ramcar ah, ramṭhing ah khami kha a lo training lo pe. Darul hi ziang hrangah so a khaiter ti a si, amah lawng zoh hna thiam ding, kan hma pawl, a nami pawl zoh rero ding kha, khami kha Pathian in in duhsak lo sim. Kan pianthar hlanah, ai, kan pianthar hnu khalah a si thotho famte maw, a phunphun natnak phunphun, mi ṭongkam na kan tuar caan, thinlung lam natnak kan ton caan, taksa natnak khal a phunphun maw, rul cuk kan tuarmi tampi a um. Kan dunghnu thuhla lamah kan at lai ih kan rak tuah sualmi tivek khal va si sehla, aw, ruah, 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 ruah cun milai hmaiah le leitlun ah nung le khuasa peih ding kan si nawn lo. Cumi lakah ziangtin so hiang muahmuah rul in in kulh thluh ka tu kan leilung tlun hi ti uh. Thlacam loin nangmah power um lo bang awla ziang si, zo, nangmah, na nunnak lo siatsuah dingin kiosa bangin kha zoso ka deh ding tiah khan, a huk rero ti kha mi khel rero cu. Cumi lakah a nungmi kan si, kan kiang le ka pa in bum tumtu, in hruai peng tumtu, in siatsuah tumtu hi 24 hour rori in um. Cumi lakah ziangtin so kan safe takin ti, him tein ziangtin so kan um thei ding. Cun him lawng si loin kan dam theinak ding Pathian ih hinah ramṭhing ah mi zirh. Ramṭhing ah mi zirh. Cumi ramṭhing na um lai ahcun a phunphun rul cuk na tuar ko ding. Mi hmuhsualnak na tuar thei. Mi soiselnak si maw, dodalnak khal si maw, na tuar thei. Rilrawnnak, tihalnak ruang khalah na na thei. Hi rori a har tuk aw, Pathian ka theih hlan hman khi ka hlawk sawn ti pungsan tla suak thei. Pathian duhnak ka hawl ih keimah vekin maw, hlawknak khal ka thei lo ti amah sat suah ciamco kha maw, zan lai lai ah. Khavek dinhmun tiang khat tak ih kan um caan khal a um. Cumi ah ziangtin so kan dam thei dan ding. Khai rul cuk hmuahhmuah ih kan rul lakah kan tlang ih, rul tur nei lakah kan tlang ih, kan um ih, kan hrindan nei ah. Cun in keunak hliamhma pawl lakah ziangtin so khami ih a seih matim bene kan taksa khai turin hna ṭuan lo ih kan dam theinak cu Bawipa Jesuh Khrih zohnak lawng a um. Hallelujah! Cu lo a si ahcun khami mi tampi in khai rul cuk an tuarnak kha an thihpi. A na, An tuar ih an thihpi ramṭhing lakah. An thihpi maw hi Baibal ah a ti? Rulcuk an tuar. Ziangtin so rulcuk cu an tuar ti? Hlanlai thu lawnglawng a rel aw. Mi an lo tisiatnak pawl, na rak vanduai zia thu pawl, mi lo tinatnak pawl, rel ringring aw. A tur a pin deuhdeuh si men na taksa. Rul tur kha pin deuhdeuh. Aw, na aa neichiat pawl lawnglawng ruat rero, na aa neichiat, na tlin lonak, na tlak lonak, mi na bang lonak pawl lawnglawng ruat rero, ruat rero, ṭong rero, ṭong rero, thil ziang maw te kha le, kei cu ka tling lo, ka tlak lo, kei cu zianghman ka si lo ih, kei cu midang tiah ti ringring bang aw. Khai rul tur kha pin deuhdeuh, a pin deuh tawhtawmnak ahcun na destiny Kanaan ram thleng loin na thi si ding, ramṭhing ah na thi si mai. Kan fiang maw? Kan fiang ring ka zum. Curuangah a pakhatnak ahcun hlanlai ih, na tet lai ihsin na nu le na pa ruang maw, na kiang le kap ruangah natnak, treatment dik lo tak maw, na rak tonmi, na rak tuarmi pawl khal khami kha siseh, cun nangmah kurai in aa neichiat, pinyayi lam ih aa neichiat maw, kut le ke lamah si maw, a ziang va si kha len, nangmah ih taksamnak na neihmi pawl siseh, cun pawncin a thi ni. Ziangtivek dinhmun khalah um khal sehla, a covid maw, kusit maw, asilole, sipuai a piat ṭheh maw, nat hrik, ziangvek a va si kha len, ziangvek dinhmun lak khalah kannih cun Cross lawng Bawipa Jesuh Khrih ih in tuahsakmi, in nehsak zomi le khami ih zar kan zohmi thawhsalnak nun, resurrected life timi kha ziangvek te, ziangtiso kan nunah apply kan tuah thei timi lawng kan zoh a ṭul. Kan zoh a ṭul. Cuti a si lo ahcun na dam khawsuak zik lo. Nat na tuar ding. Rul tur a pin tuk. Maw? Kan ruahsal tinte ih ti kan van ruah te kan rak nat tahmi pawl ṭap thluah, kan ṭahpi thluah, a ṭawn le kan nat sal dingmi experience kan neihmi pawl tla. Na ruat tam paoh a si le, khai a tur ih na ṭuannak kha nasa deuh deuh a si men. Curuangah Jesuh Khrih ih tuarnak, ka ai aw in tuarsakmi vuak le hriamhma ti dam in kan, oh, mai sok rei par taksa thinlung thlarau midam ka si, mi harhdam ka si. I'm whole. Ka dam verver, ka dam verver Bawipa Jesuh Khrih a zate in tuarsak ṭheh zo. Cumi lawngah kan damnak a um. Cumi lawngah kan hlawhtlinnak a um. Ih curuangah, kannih cun kan kiang le kap kan zoh lo ding ih a thlan ahcun Pathian rak kawh tikah ziangtin so kei cu, so kei cu in sawm na ti, biakinn le kawhhran le pulpit lawng kha kei ka mitthlam ah a lang ban cin cu khami lawng a si tikah khan maw pawncin a thimi ka zoh. Ih, kan kawhhran bylaw ahcun, BTH hman hi an tam tuk thlang an ti an duh lo ih, MD tal siseh, pulpit par kai ding cun maw? Ti kha si bylaw, bylaw. A cu kannih vek pawl ih a sir va sik ban ding le um hek lo cu. Bawipa, kei cu khuiah so thu ka sim ve ding ti khi ka buai pawncin a thimi kha ka zoh. Khuiah so kei cu in hman ve ding ka ti. Khanah khan, Pathian in zan khat cu um bia. Nangmah in na ṭuan lo ding, keimah in ka ṭuan ding. Keimah in na lo hmannak ding ka thei. Kha na hnaṭuan a si lo. Pathian in sim tikah cu rest. Okay. A si len. Kei ka zuam a ṭul nawn lo. Oh, ziangtin so Pathian hna ih ṭuan ve seh ṭha ding. Oh, kei ka hnaṭuan si lo. Ka talent hi khuiah ha hmang ve sehla ṭha ding. Oh, ziangtin, oh, ka talent hi ka hman ve thei ding. Pathian sunlawinak hrangah ziang ha ti ve seh ṭha ding ti ka hnaṭuan a si lo. Na hnaṭuan si lo. Mi tampi kan buainak san cu ṭuan ciamco kan tum ih kanmah ih thazaang in le kanmah ih, ziang lo himi hin kan ṭuan ti ziangtin ha ka rian ve thei ding, ziangtin ha mi ka bawm ve thei ding, ziangtin ha Pathian ih hmanrua ka si ve thei ding ti kha kan ṭuan ti kanmah ih kan ruah dan in kan zum bangin ti ve ciamco kan tum cu mu khanah kan hma ṭheh. Pathian ih a duhmi cu khami si lo cu mu. Curuangah ramṭhing sungah amah lawng zoh dan, amah zoh ih kiang le kap zoh lo ih amah lawng zoh dan kha kan zir a ṭul, kan fiang maw? Kiang le kap zoh nawn lo, mah le mah kan natnak le, ai, hinah tla in cuk, hinah tla in cuk, hinah tla a na, hinah tla hma ka nei timi pawl a zate hngilh ṭheh. Zoh nawn lo ih tlunlam lawng zoh khami nun kha Pathian in zirhmi si ramṭhing ah. Ramṭhing na zawh lai ah natnak phunphun a tuar thei, tlaksamnak phunphun an ril a rawng a ti maw, an ti hal ti. Cu bakah ziangtin so a ti, lamzin ah seihphiat aiawh kung ca re ti maw, seihphiat aiawh beidong tak thin, ziang so a zor ka thin maw, a zor ṭheh an timi khi maw, zor hnep hnep khawpi beidong caan khi a um. Na tong ding asinain cumi hmuahhmuah lak ihsin Pathian in amah lawng zoh dan kha tin i a lo zirh duhmi a si. Cumi na thiam ngah a si ahcun leilung tlunah Pathian in i fial a si phot ahcun leilung tlunah tuah ngam lomi zianghman um nawn lo. Hallelujah. Leilung tlunah nan nun sungah ziang thil dang zoh nawn loin mi cu, mi hmuah cuti nan si, anih cu a cuti i, na timi pawl kha, khami hmuahhmuah khal compare nawn loin maw Pathian lawng na zoh i na zoh khatin na ziang lo a si ahcun nehtu hmuahhmuah lak i nehtu na si. Hitawkah rul cuknak ziangti khawpi hliamhma na rak nei maw, na rak nei, na rak tuar a si hmanah khami in na effect a nei nawn lo na nunnak ah. Hallelujah. Cumi hi na hma pawl in, cumi rul cuknak hma pawl in, khami natnak pawl in dungsip te lo tuah thei nawn lo i, cumi pawl in tangko in, ṭhawn thei nawn lo in maw, natna na tuar i hrum ai rero i hmasawn thei nawn lo ding in lo tuah nawn lo. Ziang ruangah ka hma pawl ka ruat nawn lo, ka natnak pawl ka zoh nawn lo, ka kiang le ka pah, ka innsan ding pek ah tla khin tawk i ka rualpi ṭha pakhat in timi cu, ra ṭha ten innsan ka tum i ka ti ah khan si. Ṭha ten ruat awla innsan ding a si ahcun a mal bik India maw 3000 man tam cu a si ding i, tidai bill cu si kei, hnawm ziang so khami fee kha. Tidai, yimi maw khami pawl, cuti zat si kei, cule YMA cumi khami fee um lai kei, kawhhran sumbur tla um lai kei, a mal bik thla khat ah cuti zat tal na neih cu a ṭul ding ho khua pung hmang ngui ngui na nei si lo i, ṭha ten ruat aw in ti, po in cin chin in ṭuat tak, in ṭuat sak. Po in cin chin i kan timi cu cu ve. Aw, si ngai, kei pung hmang ngui ngui rel ding fang khat hman i ka ngah, thla khat ah 100 ka ngah tengteng ti tiah amah khan si keimah um lo. Ka tong la um lo, resource um lo. Okay. Cu si i, anih cun po in cin a chin i zo in maw, kiang le kap a chin i zo in, aw, pung hmang ngui ngui na nei si lo i, nangmah te inn na sang ding a si ahcun cumi khami a rung ṭul kei, nangmah te rawl na suan a ṭul kei, ziang hmuahhmuah nangmah in ziang lo ding si kei, ṭuat awla in ti cun, ziang a chi khan in saw, po in cin a chin i zo in, khami a chi khan in ṭuatter. Asinain Pathian cun zumnak thawn in fehter. Hallelujah! Hallelujah! In ṭhawn aw, in sang aw, cutawkah in ti a si ahcun feh kha si mei. Aw, Bawipa, innsan man te ziangtin so ka ti ding, yimi kei sa te ziangtin so ka ti ding kha ka hnaṭuan si maw? A si lo. Si lo. Pathian aw fiang tein na thei maw timi thei ding cu Pathian thawn nasa tak i caan lak i tlunlam lawnglawng ai ung sai focus i maw khami lawng sei in sa bo tuini te, aw, Bible siar tikah Bawipa ziang ha in biak ding, ziang ha revelation in pek ding, tuini ka mit i ka hmuhmi le ka theihmi pawl ihsin ziang ha Pathian in thil thar in hmuh ding, cumi lawng kha a ṭhet a ṭhet a ia ku suai lan cia lo ti kha si maw. Cutikah, kan phuah ihsin kan zo sta, aw, po in cin, i ziang lo hmangin Pathian in mi a pe thei timi kha tu zing a tetin run khan ciamco i, khati vek kha si. Khati vek kha kan thinlung, kan focus a si ahcun kan mit i kan hmuhmi, hiti i hmuhmi lak ihsin kan hnai kan theihmi, kan zanmang khal va si sehla, ziang hmuahhmuah hi Pathian in in biaknak hmanrua rung si thluh. Tlunlam lawng na zoh a si ahcun. Culo i ai ung sai maw i thil na ṭuat, na ṭuat i, tui thla cu zat ka hmang zo i, cuti zat ka si, cumi ka ti le, ti lo si ahcun a ṭhet a ia kha, khan na thinlung kha um nawn lo fangte maw, na kiang le kap na zuat, na zoh thlang, na ṭuat thlang, rul in ra naih maw. Aw, khi lam i, rul kha khi tawk lamah ha, khei van hai keng ti lawnglawng na buai a si ahcun ziangtin so dah rul na zoh man ding a ngah lo. Curuangah zumnak thawn Kanaan ram cu luah ding a si ruangah, ziang lo maw, kiang le kap kha zoh ngah lo. Na kiang le kap ah rul phun ziat han um, an lo naih thlang maw timi kha khami focus a ngah lo. Khuitawk zawn hna rak lo cuk ngah zo ti kha na ti ahcun ziangtin so tlunlam zoh thei ding a ngah lo. Curuangah tlunlam lawnglawng, tlunlam lawnglawng. In fial ta maw? Aw, Bawipa cumi in ti maw? Cu tuah, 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 tuah a si mei. Hallelujah. Curuangah kan zate in Pathian in i rul ṭih rero rero ih le an la a cuknak na tuar rero ih, khatik hrum ai le ṭih phang ih kan um ding khi in duhsakmi a si lo ih, dam tak thiak taksa thinlung thlarau ih dam lellel, dam verver ih le hahdam tak zangkhai tak ih amah lawng zoh ih, lungawi le hlim zalen zet ih kan um ding khi in duhsakmi a si. Curuangah ramṭhing na um sungah natnak na le rul tivek ṭihnungza na pu ko ding nain, rul cuk tla na tuar ko ding nain, na tla ti ko ding nain, cumi kha khami ramṭhing ih a ṭuih cung ih a tumtahmi cu dar rul zohdan na thiam theinak dingah Bawipa Jesuh Khrih lawng zohdan na thiam ih ziangtinkim na resource ih na hman thiam theinak dingah a si tiah nin, tuicaan ah ka lo hlawm duh. Nan zaten Bawipa Pathian lo thluasuah hai seh. Amen.